Hombre intenta romper ventana de avión en pleno vuelo. Un vuelo de Frontier Airlines entre Denver y Houston se tornó caótico cuando un pasajero se volvió, ya que la mujer del asiento delantero no le prestó atención y comenzó una ventana del avión. El incidente ocurrió 20 minutos después del despegue. Una mujer sentada frente al sujeto notó su comportamiento extraño y decidió cambiarse de asiento. De repente, el hombre comenzó a patear la ventana, agrietando el vidrio. Los pasajeros, preocupados por la seguridad del vuelo, reaccionaron rápidamente y lo inmovilizaron. La policía lo detuvo al llegar, poniendo fin a un viaje lleno de tensión.